ใส่คนพิเศษกับโพใส่หนองคาย วัดหลวง วัดโพธิ์งามนี่นะ วัดหนองห้วยคำนี่นะ วัดโพธิ์ไซคนไทยก็มี วัดโพธิ์ไซอยู่คนพิเศษก็มี มี แล้วอยู่คนพิเศษล่ะ ผู้เว้าเนี่ย มันเคยไปปราศรัยโปรดที่ภาคบ้านเฮา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato คืออะไร เกี๊ยว เกี๊ยวน้ำ Imaṃ sūpabyañjanaṃ sālīnaṃ ไอ้ผ้าตาดีขนาด สุกหรือเปล่าวะเกี๊ยวนี่ Uddhakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. ข้าพเจ้าขอบูชา ซึ่งโภชนะแห่งข้าวสาลี อันสมบูรณ์แล้วด้วยแกงพร้อมกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า อ้าว น้อมเข้าใส่บาตรพร้อมกัน Sudinnaṃ vata me dānaṃ, เดี๋ยว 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 มันร้อนอยู่ parisuddhaṃ, piṇḍapātaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, piṇḍapātaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, piṇḍapātaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu. ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้ทันศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้เทอญ สาธุ ทำต่อไปเด้อ คุณตาคุณยาย พวกแม่ครัวกัน ญาติพี่น้องเฮา อย่าน้ำมันวะ อาจจะมาทานเนาะ น้อมเอาบุญคุณทานของท่านเด้อ ว่าตาม Namo tassa bhagavato Namo tassa bhagavato arahato arahato sammāsambuddhassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Namo tassa bhagavato arahato arahato sammāsambuddhassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Namo tassa bhagavato arahato arahato sammāsambuddhassa sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me Sudinnaṃ vata me dānaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ. Āsava āsava khayāvahaṃ hotu. Khayāvahaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ. Sudinnaṃ vata me dānaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ. Āsava āsava khayāvahaṃ hotu. Khayāvahaṃ hotu. Tatiyampi tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ. Sudinnaṃ vata me dānaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ. Dānaṃ me parisuddhaṃ.